Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve hk'aw teˇ geh bon lawˬ sheˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 11 leh 12, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 238 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 11 leh 12 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ te shehˍ hpaˇ hk'e yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ ngaˬ te taˍ peuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te ve htaꞈ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo shi, hpu, haˉ pui shehnˉ, suhˆ, zuhˇ, chi g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve k'o, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ te taˍ ve hk'e tawˆ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo kawˍ taˍ ve a shaꞈ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Mvuh jaˇ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ haw hk'aˬ ma meuˆ kaꞈ maˇ paiˍ ve lehˬ, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ geu naˉ chaweh tcuhˆ yeˬ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ geu maˇ naˉ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ cehˬ mvuh maˇ mvuh taˆ-e g'a awˬ lawn k'o, paiˍ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ te leh, mvuhˇ hpe lo shaˍ mvuh taˆ-e gaˇ k'o, miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'aˬ teˇ g'aˬ naˉ chaweh g'a duˇ loꞈ-e leh awˬ hkuiˉ puiˍ g'a kawˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ yeˬ k'o, mvuhˇ hpe lo taˆ-e maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ heh k'o, mvuhˇ hpe lo taˆ-e ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ paiˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ceh a shaꞈ teꞈ taˉ leh peu-eˬ ve a shaꞈ maˇ heˆ. Paw la ve awˬ yanˇ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ te leh, oˇ suhˍ lawˬ hk'a tiꞈ, hk'aˬ nyiˇ nyi naˍ, hk'aˬ nyiˇ ha pa naˍ, hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ naˍ maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ, hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ g'a k'ai naˍ, hk'aˬ ve teˇ kaˬ g'a chehˇ naˍ, aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ tuˬ naˍ, aˬ htoꞈ ma ve g'a mawˬ tuˬ naˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ sha ve teˇ g'aˇ hpuˇ ve maˇ heˆ, haˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ leh, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve awˬ ha teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi ve a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yeˬ hpehꞈ tuˬ, uiˍ la hpehꞈ tuˬ, maˇ g'a paiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hkuiˉ puiˍ yeˬ tuˬ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ taˍ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh, uiˍ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh te-a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, caˇ nyi lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, paˍ k'ai ve yoˬ. Luˬ k'ai ve yoˬ. Paˆ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawˉ peu teˇ taw lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7, ka naˉ 24 te leh 27 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve leh, nyiˇ taw teˇ taw lehˬ, shehˆ g'aw taˍ ve 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 3:10 te 12 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peu teˇ taw Maꞈhtehˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ leh awˬ leh meuˇ maˍ shuiˉ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh na yuˬ leh te ve chaw lehˬ, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la kaꞈ, yehˬ chi maˇ paiˍ. Ngaˬ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ maˇ na yuˬ ve chaw lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yehˬ te ve, shehˇ shiˍ hk'oˆ yehˬ te ve chaw htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh iˉ kaˆ uiˍ taˆ la htaˇ yehˬ oˇ ve paiˍ ve yoˬ. Paiˍ ve oˇ ve lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ kuiˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ haˉ pui hk'oˆ kawˍ leh, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ maˇ g'aꞈ ca ca-e te leh, hk'a mawˬ hk'a shi lo kawˍ ve yoˬ. Oˇ k'o, yehˬ kawˍ k'oˆ laˇ k'o, yehˬ teˇ yehˬ awˬ pon, mvuhˇ hpe lo beh-a ve awˬ mvuhˇ yeˬ awˬ pon yoˬ. Awˬ jaˇ lo htanˍ ve awˬ mvuhˇ haw awˬ pon yoˬ. Awˬ hawˉ lo kawˍ ve awˬ hawˉ lo iˉ kaˆ nehˆ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ kawˍ kuiˬ maˇ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ yeˬ g'aꞈ laˬ ve, mvuhˇ haw k'aꞈ meuˇ ve, iˉ kaˆ k'aꞈ uiˍ taˆ la k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ cawˬ ve pa taw, paˆ e ve luˬ e ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ haˉ pui htaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ ca leh kawˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ ve, mvuhˇ yeˬ laˬ ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la kaꞈ maˇ paiˍ tehꞈ, yehˬ te ve htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh te leh te taˍ ve yehˬ chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ kuiˬ lehˬ, haˉ pui tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo kawˍ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo huˉ yeˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hkiˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve, ngaˬ hui faˍ maˇ g'a, ngaˬ hui htaˍ maˇ g'a, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve awˬ ha kaꞈ hpehꞈ ve, neˇ haiˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpe lo ce la ve k'oˆ chi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ taˇ ce la k'oˆ maˇ g'a, tawˍ maˇ g'a, g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a lehˬ beh taˍ ve hk'e le, oˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw meuˆ laˬ ve awˬ paˇ lo laˬ ve, htaˍ maˇ g'a, taˇ meuˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ, meuˆ la tehˬ tehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui ko taˍ ve hk'e le, mvuhˇ haw kaꞈ meuˆ ve, mvuhˇ yeˬ g'aꞈ laˬ ve, teˇ pawˆ awˬ hawˉ lo k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ hkuiˉ puiˍ lo, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ beuˆ tawˆ la ve, heuˆ gaˇ leh maˇ g'a ve, te a leh maˇ hpehꞈ la ve aꞈ taˍ leh, maˇ hpehꞈ gaˇ ve kaꞈ hpehꞈ la ve, nyi ma hk'aw shoˍ shaˍ peuˬ taˆ ve chi teˇ hpaˍ beuˆ tawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ a kaꞈ, hpu shi maˇ cawˬ laˇ k'o, ngawˬ yeˇ ceˇ yeˇ chi htaꞈ hpu shi cawˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e te leh, maˇ hkawˇ k'o hpeꞈ sheˇ tuˬ le. Hpu maˇ cawˬ ve chi ve hpu cawˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chi caˇ tuˬ cawˬ la tuˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve chi cawˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Kanˉ maˇ cawˬ ve chi kanˉ cawˬ la tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Haˍ kuiˬ ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a ve haˍ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve chi ponˬ k'ai tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui geh cawˬ ve mehˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon k'awꞈ g'a tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. K'awꞈ g'aꞈ ca k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ te ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'aꞈ ca g'aꞈ te k'ai k'o, awˬ leh meuˇ k'o, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ paˆ ce k'ai ve yoˬ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ luˬ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, Ngaˬ maˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ kaˇ tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ na yuˬ leh te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ awˬ lawn peuˬ kaˇ tuˬ loˍ ve, peuˬ k'o, yawˇ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, kaˇ kaꞈ kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ te k'o aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Ngaˬ hui chehˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Seˇ hkaˇ clinic lo k'ai leh saˍ laꞈ g'awˬ ca tehˆ tcuh ve yoˬ. Nawˬ ve a naˍ chi cawˬ ve law, naˆ tsuhˇ juˇ a ngaˬ maˇ juˇ. Heh naˆ tsuhˇ chi ve dawꞈ maˇ dawˬ. Nawˬ chi hk'e te naˬ ve law, heh naˆ tsuhˇ chi ve dawꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui a piˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui a maˇ dawˬ k'o, saˍ laꞈ g'awˬ ca maˍ ve k'oˆ ve chaw, awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a naˍ chi maˇ na g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te ve k'o, teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, paiˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo teh a ve k'oˆ ve chi lehˬ, yawˇ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo deh taˍ ve G'uiˬsha hpawˇ lonˉ teˇ hkeh, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ g'aˇ hteꞈ meuˆ ve a pa taw, G'uiˬsha hpawˇ a aˉ hkeh co pehˬ shaˉ lo hpehˇ ve teˇ meh, oˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ aˉ hkeh lonˉ te leh co mvuhˇ hpe lo hpehˇ tsuhꞈ ve, mvuhˇ haw meuˇ jaˇ pa taw g'aˇ hteꞈ naˇ naˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha hpawˇ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpu li pehˉ li te leh g'aˇ va kuiˬ ca chehˇ ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ mvuhˇ haw meuˇ hehnˇ jaˇ ve pa taw, awˬ hk'oˆ ve aˉ hkeh teˇ maˬ chaw co cheˆ tawˆ la leh hk'e te jawꞈ feu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ mawˬ leh awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ awˬ hoˉ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ haˆ boˆ. G'uiˬsha hpawˇ awˬ hk'aw kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'o na yuˬ ve k'oˆ teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, haˆ boˆ k'o pa taw paw teˇ hpoˆ boˆ a ve, a caꞈ hkeh lonˉ cheˇ leh hk'e te hk'awehꞈ feu vaˇ laˇ ve chaw, co awˬ pa dawˆ paˆ peuˬ sheˍ ve. Haˆ boˆ k'oˆ ve teˇ hkui kaˇ kaꞈ, htoꞈ ma te leh le k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ k'o lehˬ, k'awꞈ cheˇ ve teˇ ceuˬ ve naˉ ca hkeh jawꞈ baˬ leh, aˬ htoꞈ ma te leh le k'oˆ maˇ na chehˇ. Haˆ boˆ k'oˆ k'o teˇ pawˆ teˇ haˆ boˆ ve a pa taw, a shaꞈ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'oˆ lo kawˍ leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ k'o, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve chi teˇ hpaˍ geh nawˬ hui hk'aˬ hk'e te kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˬ hui g'a taˍ kawˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ 7, 24, 27 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, nyiˇ tawn teˇ tawn yaw k'o sheh g'aw k'ai taˍ ve Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ teˇ shehˍ hpaˇ hk'e, yehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ ngaˬ te taˍ peuˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te ve htaꞈ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teh taˍ peuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hkuiˉ puiˍ teh taˍ maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ oˇ ve awˬ hk'oˆ lo hpu shi haˉ pui shehˉ suhˆ zuhˇ chi g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve k'o, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ te taˍ ve hk'e tawˆ la tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ teh taˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'e le, yawˇ bon maˍ toˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ kawˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ lo teh taˍ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve awˬ lawn, 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 4 leh 8 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yehˬ kawˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ baˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ lo ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'o, oˇ ponˬ laˬ ve yehˬ maˇ te jaw sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui k'oˆ ve chi htaꞈ na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ teˇ yehˬ te-a yoˬ k'oˆ laˇ k'o, awˬ kaˍ lehˉ ve awˬ hkuiˉ dawˬ awˬ lawˉ peu maˇ te law. Oˇ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve maˇ hkawˇ k'o daꞈ-oˬ naˉ, awˬ ceˬ k'awehꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, 90 degree daꞈ g'a tuˬ awˬ pon ceˬ tawehˬ hk'a hawehˬ hpehꞈ tuˬ g'a g'awˬ ve, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, oˇ ve htaꞈ maˇ taˍ k'o, yehˬ chaw suhˉ k'ai ve, hpawˆ fiˉ k'ai ve, yehˬ kaꞈ hawˍ vehꞈ k'ai ve, yehˬ kaꞈ behˬ maˇ laˬ laiˬ k'ai ve, awˬ hkuiˉ puiˍ kawˍ ve haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Yehˬ teˇ yehˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, oˇ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yehˬ teˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le shiˍ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ kawˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'awꞈ caˉ kawˍ leh te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ ceˬ k'awehꞈ ve haˉ pui shiˍ awˬ hk'oˆ lo kawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ kawˍ ve kaꞈ, choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve law. Le, hpu shi haˉ pui shehˉ yuˬ leh kawˍ ve chaw teˇ moˍ cawˬ leh, suhˆ zuhˇ chi g'awˇ k'awꞈ caˇ leh kawˍ taˆ-e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ awˬ ceˬ k'awehꞈ teˇ haˉ pui shiˍ kawˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi shehˉ kawˍ taˆ-e ve cawˬ ve hk'e le, suhˆ zuhˇ chi g'awˇ kawˍ taˆ-e ve cawˬ ve k'oˆ ve chaw, yeˬ ve awˬ hk'aw lo, yonˍ hk'aˇ yeˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na na-e te leh htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, shehˉ shiˍ k'oˆ yehˬ te ve hk'e le k'awꞈ caˉ leh kawˍ taˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ le. Suhˆ zuhˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, chi g'awˇ teˇ hpaˍ cuˇ leh kawˍ taˆ-e ve teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ sheh k'oˆ ve hk'e le beˬ ve lawˇ ve caˇ nyi lawˇ nyi ve g'a hpuˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ paˆ baˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpu shi shehˉ haˉ pui chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kawˍ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, yeˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o k'o, huˉ yeˬ g'a ve chaw leh paiˍ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo huˉ a ve k'oˆ ve yoˬ law k'o, maˇ g'a paiˍ tuˬ awˬ pon, shi, hpu, shehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˇ leh kawˍ tuˬ loˍ ve, Liꞈ hpu tawˬ lonˉ chi ve nyiˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui co ha a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ lawn shehˆ maˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, yeˬ jaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'awꞈ caˉ kawˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hk'aˬ ma teˇ kaꞈ te paiˍ tuˬ luˬ-e tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ kawˍ ve awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ caˉ leh kawˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ, suhˆ zuhˇ chi g'awˇ hk'e le ve k'awꞈ caˉ kawˍ ve teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ yeˬ k'ai maˇ g'a. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 leh, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ Yawˇ jawˇmawˇ te ve nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ, zuhꞈ maˆ teˇ maˬ mawˬ ve, zuhꞈ nawˇ la htaˇ, nyi ma maˇ sha, zuhꞈ maˆ ceˉ kaꞈ maˇ daꞈ. Chi pa taw yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo ve faˍ te puiˉ ve chaw hk'a peu-eˬ kuˬ ve, Ngaˬ zuhꞈ maˆ mawˬ ve a ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ, nyi ma maˇ sha, chi pa taw ngaˬ zuhꞈ maˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ k'oˆ ve, mawˇ paˍ faˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ kuˬ hpoˆ a ve, Jawˇmawˇ-oˬ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. Nawˬ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ tuˬ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ a ve yoˬ. Nawˬ ve zuhꞈ maˆ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ k'oˆ ve, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ k'oˆ ve, Ngaˬ zuhꞈ maˆ ngaˬ maˇ nawˇ. Ngaˬ zuhꞈ maˆ ngaˬ maˇ nawˇ. Ngaˬ ve zuhꞈ maˆ chi aꞈ nawˬ hui k'awꞈ k'oˆ tawˆ leh, tcuhˉ kuiˬ aꞈ k'awꞈ hpeuꞈ a laˇ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ te paˍ faˍ te paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hto maˇ g'a-oˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, nawˬ hui maˇ te g'a k'o, nawˬ hui hk'a peu-eˬ aꞈ awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ te tawˆ cheˆ tuˬ k'oˆ ve, Baˍbuˍlonˍ chaw aꞈ ciˍ yaˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ te tawˆ cheˆ ve chaw aꞈ hk'a peu-eˬ tawˆ cheˆ tuˬ ve kawˆ jaˇ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw Daˍyeˍlaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maw piˇ ve pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ te tawˆ cheˆ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, jawˇmawˇ geh k'ai leh ca k'oˆ piˇ leh, nawˬ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ hto laˇ g'a ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ laˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ law, Yuˇdaꞈ chaw Daˍyeˍlaˆ. Haˉ ca kuˬ-e laˇ k'oˆ ve, jawˇmawˇ geh lo gaˬ leh jawˇmawˇ nawˬ mawˬ ve zuhꞈ maˆ k'oˆ leh, jawˇmawˇ htaꞈ yawˇ ve, jawˇmawˇ mawˬ taˉ ve zuhꞈ maˆ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ mawˬ ve zuhꞈ maˆ lehˬ, chaw lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve yawˇ ve oˉ k'oˍ lehˬ, shi hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma pui leh yawˇ ve laꞈ sheh lehˬ, hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve cawꞈ g'uˇ peˍ leh yawˇ ve pfuhˍ teh k'u lehˬ, kuiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve hkui pehˍ k'u lehˬ, shon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve hkui taw peh lehˬ, jeꞈ teˇ taw shon teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hkui gaˬ leh haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ ce la leh mawˇ hkui sheh aꞈ heuˆ ve pa taw, paiˍ leh hk'a peu-eˬ meuˉ-ehˍ k'ai ve yoˬ. Nawˬ mawˬ ve zuhꞈ maˆ lehˬ chi yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ cheˇ k'ai ve hkaˇ k'ai ve, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ leuˉ-a ve zuhꞈ maˆ hk'a te k'oˆ g'a ve le? Ngaˬ k'oˆ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve G'uiˬsha ceh tiˉ k'oˆ laˇ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ nawˬ lehˬ, shi hpehꞈ ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hpu hk'e leˇ ve jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, kuiˇ hk'e leˇ ve cawˬ la tuˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, sho hk'e leˇ ve cawˬ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, haˉ pui shiˍ teˇ shiˍ pa taw, chi ve hk'a peu-eˬ g'aꞈ paˆ k'ai tuˬ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'awꞈ Daˍyeˍlaˆ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ-a ve k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ choˬ kaˬ lo yaꞈ nyi ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, oˉ k'oˍ teˇ k'o shi tehˬ shi na yoˬ. Awˬ to kaꞈ hpu tehˬ hpu na yoˬ. G'oˇ peˬ leh pfuhˍ teh kaꞈ kuiˇ deˇ deˇ yoˬ. Hkui pehˍ k'o kaꞈ sho tehˬ sho na yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw lonˉ chi teˇ g'aˇ huˉ-a ve hkui taw peh-a, jeꞈ k'oˆ ma, jeꞈ nehˆ. Jeꞈ nehˆ leh sho leh hk'aˬ hk'e te cheꞈ g'a-o. Biˇ laˇ miˬ leh jeꞈ kaꞈ cheꞈ maˇ g'a ve a. Jeꞈ nehˆ hkui taw peh te leh, sho hkui pehˍ k'o te leh awˬ naw hehˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve hk'aˬ ma k'awꞈ kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ huˉ-a tuˬ k'oˆ ve chaw hkui taw peh hk'oˆ cawˬ ve pa taw, hkui taw peh awˬ jeꞈ hpehꞈ ve pa taw, maˇ yeˬ ve pa taw, paiˍ ve tiˉ cawˬ ve yoˬ, luˬ-e ve tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ le suhˆ zuhˇ chi g'awˇ hk'e le ve maˇ yeˬ ve jeꞈ hk'e ceh k'awꞈ leh, oˇ ve awˬ hk'oˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'aˬ ma te taˆ kaꞈ te taˆ-e. Teˇ chiˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ, maˇ yeˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve haˉ pui awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui k'awꞈ kawˍ htaˇ, hpu shi shehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui kawˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve shi htaꞈ aˬ miˍ awˬ hk'aw lawˬ nyi leh, awˬ kehˇ lawˬ hk'e le ve yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ tcuhˆ nawꞈ daꞈ taˍ leh, yeˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ htaˇ hehꞈ yeˬ g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo jeꞈ ceh kawˍ taˉ leh, awˬ hk'oˆ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ luˬ k'ai tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui kawˍ htaˇ, maˇ yeˬ ve jeꞈ htaꞈ cuˇ leh maˇ g'a kawˍ tuˬ, maˇ yeˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw k'oˆ lehˬ, hk'aˬ ma te kaꞈ te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, paiˍ tuˬ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ ma te kaꞈ te awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ hk'a dehꞈ teh cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ maˬ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui maˇ k'awꞈ caˉ te k'o, teꞈ la maˇ g'a, yeˬ k'ai maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 1 te leh 23 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ hk'ai maˍ laˇ ve, awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ hpehꞈ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ yawˇ ca sheˍ ve yoˬ. Awˬ yawˇ teˇ hpaˍ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ shaˍ paˇ ve haˉ pui de lo ce ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ cuˬ beuˆ lo ce ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve yoˬ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ lo ce ve awˬ yawˇ tiˉ k'o, awˬ yeˬ maˇ g'a yeˬ aˉ taˇ ngaˆ g'awˆ ca k'ai ve. Awˬ yawˇ k'oˆ ve chaw awˬ bon hkawˇ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, miˬ shaˍ paˇ ve haˉ pui geh ca ce ve teˇ hpaˍ k'o, awˬ yeˬ tiˉ k'o yeˬ-aw, awˬ geu maˇ cawˬ. Awˬ geu maˇ cawˬ leh miˬguiˬ htaꞈ cheꞈ tcuhˉ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ maˇ teꞈ g'a suh ve. K'o k'o, aˉ chuˇ buiˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ce ve awˬ yawˇ yoˬ lo k'o, yawˇ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve hk'a biˇ hoˆ zaˇ pa taw, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ g'a, awˬ bon maˇ cawˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ ceh tiˉ miˬguiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ, awˬ geu hk'a dehꞈ g'a tcuhˆ yeˬ ve pa taw, 30 pun 60 pun 100 pun nawꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ hpehꞈ chehˇ ve chi chi teˇ hkui ngaˬ hui tiˉ k'o, yaꞈ k'aw hk'oˆ ve awˬ yawˇ maˇ heˆ ve tiˉ k'o te chaꞈ jaˇ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na, haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ leh naˍ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ geu maˇ cawˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ maw jaˇ-oˬ pa taw, haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ tiˉ k'o maˇ heˆ-oˬ. Miˬ shaˍ paˇ kuiˬ lo tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Aˉ chuˇ buiˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ yawˇ leh naˍ, aˉ chuˇ buiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ la ve yoˬ. Awˬ cehˬ tiˉ k'o hpehꞈ ve yoˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ maˇ nawꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ. K'o k'o, awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ ve chi awˬ peuˬ taˆ hk'aw laˬ ve maˇ heˆ-oˬ. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo yeˬ taˍ ve awˬ yawˇ geh ceh tiˉ awˬ shiˍ awˬ nu chi 30 pun 60 pun 100 pun nawꞈ la ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve leh G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ, chi ve awˬ yawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ geu maˇ tcuhˆ daꞈ kuiˬ awˬ lo ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ leh Beˍdaˍsheˍbaˆ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ kuiˬ g'a mawˬ ve. Hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ co-e peuˬ teˇ caˇ Daˍviˆ htaꞈ tanˬ leh, awˬ leh meuˇ yeˬ hkawˉ neˆ awˬ co-e hk'a gaˬ Daˍviˆ ve yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ hawehˍ awˬ haˆ awˬ poˍ awˬ vaˇ te leh, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ tanˬ leh, yeˬ hkawˉ neˆ hk'a gaˬ, yeˬ hkawˉ neˆ hk'a gaˬ. Daˍviˆ ve awˬ hk'eun tiˉ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o maˇ heˆ-aw. Yehˬ yawˇ baˬ te k'o, teˇ hkui teˇ g'aˇ, teˇ hkui teˇ g'aˇ awˬ hk'eun maˇ ca. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'eun lehˬ, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun hk'aw ceh tiˉ paw la ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Daˍviˆ ve awˬ hk'eun hk'aw lo ceh tiˉ yaꞈ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Daˍviˆ ve awˬ hk'eun htaꞈ awˬ bon naꞈ leh uiˍ la piˇ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ piˇ leh tawˆ cheˆ-aˉ ve, miˬ shaˍ paˇ kuiˬ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le, haˉ pui de lo ce ve awˬ yawˇ hk'e, aˉ chuˇ buiˇ lo ce ve awˬ yawˇ hk'e le ve hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw leh, Daˍviˆ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Beˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ haˉ chawˇ te leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍviˆ leh Beˍtaˍsheˍbaˆ ve yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ uiˍ lehˬ chi hpaˇ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ leh, G'uiˬsha jawˇmawˇ caˇ htaꞈ caˇ ma te tcuh tuˬ k'oˆ ve lehˬ, chi hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ leh Beˍtaˍsheˍbaˆ geh awˉ lawˉ peu paw la ve yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yawˇ chi ve awˬ maˇ maˍ, htaꞈ pa taw maˇ maˍ le k'oˆ k'o teˇ maˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh g'a taˍ ve yaˇ htaꞈ ngaˬ yaˇ tehꞈ maˇ shawˍ. G'uiˬsha k'oˆ a ve le. Chi pa taw, Daˍviˆ leh Beˍtaˍsheˍbaˆ haˉ chawˇ te leh g'a ve yaˇ chi awˬ G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ. Chi ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha Daˍviˆ ve jawˇmawˇ awˬ hk'eun htaꞈ k'ai tcuh maˇ g'a. Te tuˬ ve awˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'a suh tcuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi naˉ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Daˍviˆ lehˬ, jawˇmawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'ehˆ baˬ leh, meh tuˉ peuˬ hpa veuꞈ deh leh miˬ chaˇ hk'oˆ bawˇ a taˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ suh-oˬ k'oˆ laˇ htaˇ, yawˇ iˉ kaˆ k'awꞈ hehˉ leh veuꞈ k'aˇ k'awꞈ veuꞈ leh k'awꞈ caˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ, venˇbaˆ te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ na. Venˇbaˆ te taˍ leh g'a taˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ bon shinˉ chi maˇ k'awꞈ caˉ naꞈ, awˬ bon chi maˇ k'awꞈ caˉ hpehꞈ la k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo te taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Daˍviˆ hk'e le ngaˬ hui ca te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve k'o, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ uiˍ k'ai tcuh laˇ, maˇ mvuh k'ai tcuh laˇ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ. Chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teh ve k'oˆ ve chi lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ dawˇ hpfuhˆ leh, Venˇbaˆ chi ve htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ-oˬ htaˇ hehꞈ, nawˬ venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hpehˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ htaˇ hehꞈ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'oˆ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon chi yeˬ k'ai ve yoˬ. Daˍviˆ Beˍtaˍsheˍbaˆ geh g'a ve yaˇ paˍ uiˍ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ leh haˉ chaw yaˇ hpehꞈ pa taw suh k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ paw la ve Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ leh, oˇ ve awˬ hk'eun htaꞈ te leh G'uiˬsha jawˇmawˇ hk'eun k'awꞈ cawˬ la tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh, nyi ma awˬ suhˉ a shaꞈ awˬ suhˉ maˇ paˍ ve leh, uiˍ taˆ la ve a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a gaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo kawˍ taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'a biˇ Daˍviˆ g'a hkanˍ yuˬ-a ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve kaꞈ yawˇ hk'a leh g'a hkanˍ yuˬ-a ve yoˬ. Chi oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha ve awˬ bon laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ yeˬ ve, maˇ maˍ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ cuˇ leh, shehˆ chi pun hkawꞈ chi pun teˇ ha pun awˬ bon maˇ naꞈ. Hk'a dehꞈ maˍ ve awˬ yawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh awˬ bon naꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ laˇ tuˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh ve leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'oˆ lo kawˍ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw lo shehˍ nyi tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ kaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ hkanˍ suh htaˇ ngaˬ kaꞈ suh peuˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve hk'a peu-eˬ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, zaˍ tiˉ pa kaꞈ tiˉ awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ cuˇ leh teꞈ-a ve a shaꞈ maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ suh taˍ leh co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu tcuh laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'oˆ lo kawˍ taˍ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'oˆ lo kawˍ taˍ ve a shaꞈ htaˇ, yeˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ chi hkui a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ leh, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ teˇ k'o, ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ teꞈ chehˇ leh nawˬ hui htaꞈ bon hkawˇ g'a maˍ ve pa taw, awˬ bon cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ suh ve k'o kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ tuˬ pa taw, leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ cawˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon, chaw yaˇ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ chi, a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te taˉ ve kanˉ lehˬ, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ yonˍ leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. K'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ awˬ bon k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve, teˇ maˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a ve awˬ bon, nyiˇ maˬ teˇ maˬ co ha htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a ve awˬ bon. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ bon chi ve nyiˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve le k'oˆ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ 10 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, chaw hk'awˇ lehˬ hiˉ yuˬ tuˬ, lu yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon htaꞈ piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve co ha ve awˬ bon kaꞈ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon kaꞈ, awˬ bon nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ piˇ tuˬ laˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, luˬ ve shonˇ ve, maˇ hpehꞈ la ve, a seˍ maˇ pyeˬ ve, hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ kawˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve caˬ teˇ hpaˍ maˇ maˍ ve, ngaˬ hui ve iˉ shiˍ teˇ hpaˍ pfuhˇ htawˆ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ cehˬ htaꞈ miˬ hkuiˇ maˇ keu leh awˬ cehˬ htaꞈ pfuhˇ naˆ tsuhˇ maˇ bawˆ a ve hk'e le, awˬ shiˍ maˇ daꞈ g'a ve chaw, shu aꞈ maˇ cawˬ. Awˬ yawˇ aꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ to na yuˬ ve leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ daꞈ ve pa taw hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve leh awˬ bon maˇ g'a ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve leh maˇ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Na yuˬ leh teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Maˇ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ k'oˆ leh awˬ bon maˇ g'a. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, co ha hpawˇ ve awˬ bon, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ bon, G'uiˬsha bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ ve, ha k'aˉ puiˉ ve, shu a venˇbaˆ hpehˇ piˇ, shu a na g'a piˇ puiˉ ve, g'uiˬ nyi teˇ bawˇ shaˍ ve awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ g'aꞈ shu haꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'aꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve. Oˇ hk'e le hpehꞈ ve kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo kawꞈ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ oˇ hk'e le ve awˬ bon g'a ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ kawˍ ve pa taw, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve yoˬ. Maˇ tawˆ taˍ-oˬ. Peuˬ ve k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ aˬ htoꞈ ma awˬ loˍ le. Chi teˇ hkui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'oˆ lo kawˍ taˍ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ nyi leh awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉ shiˍ awˬ k'aˉ caˉ ve ngaˬ hui dawˇ nyi. Maˇ moˇ cehˬ awˬ k'aˉ caˉ ve laˇ. A pfuhˇ cehˬ awˬ k'aˉ caˉ ve laˇ. A kawˉ cehˬ awˬ k'aˉ caˉ ve laˇ. Ngaˬ hui ve awˬ k'aˉ chi teˇ maˬ yuˬ leh oˇ awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ taˍ ve awˬ cehˬ lonˉ hk'oˆ ngaˬ hui nehˉ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ cehˬ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la leh, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo caˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, laˬ tuˬ ve teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ-a leh peu-eˬ tuˬ maˇ heˆ. Teˇ hteˇ shehˆ teˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui dawˇ haˍ hk'e nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la hk'e nawˬ hui htawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'o, chaw chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yawˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ yawˇ chi ve lehˬ miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e leh g'a kuiˉ baˬ-e tuˬ ve, g'a peꞈ baˬ-e tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la ve, oˇ ve lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to suh-a k'o, a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ g'a tuˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'oˆ lo kawˍ taˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo awˬ hkuiˉ puiˍ kawˍ leh Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui huˉ yeˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve cawˇ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.